Baraharara, bro. None ngaha harabuze abaririmbyi ngaha wahora wumva mugu utacubona? None nubizi ga, bro, amaradiyo ngaha n'abajournaliste bamwe bamwe, urabizi nawe. Nk'igihimba wowe ukunda cyane, cyangwa nk'abakobwa ubona baba bakunda cyane kuri wowe, birukira igihimba kimwe ubona abakobwa bakunda cyane kuri wewe, ni icyaha? Ikiboneka. Ico nikiboneka. Jeff, abana 20, musaza. Abana 20? Erega mwe bariko Bose uravuga n'ivyo. barahari cyangwa? Eh, bose barahari. Yeah. Ku bagore ku bakobwa bangahe? What's up, what's up for everybody, bakunze namwe banyanyi ba Mero TV 257, mwaramutse cyangwa mwiriwe bivanye naho muherereye, ko turaze ko mudukurikira muri benshi mu mihingo igiye itandukanye mu Burundi, muri Afrika n'inyuma ya Afrika. Yes, gahunda ni yayindi nyene, ni Mero TV, tukubera ikirori ngo nawe ubera ikirori, aho tuba turimo turasaza, yes, Buja Flavor, tukuzanira impano zigiye zitandukanye hano mu Burundi, n'abasaza n'abantu ba amakuru mashasha agiye agezweho. Uyu munsi nkaba ndi kumwe n'umuraperi akomeye cyane, amaze imyaka myinshi muri industry ya Buja Flavor tumubona, mugabo biriko biramugora kubaka izina. Sinzi ikintu abura. Turi buganire ku bintu nk'ivyo n'ibindi vyinshi, atubwire ibikorwa vyiwe agiye kurekura n'ivyo yoba yararekuye mw'iyi minsi. Yes, nawe usundi ni Clover Sun. Yes, vipi bro? Fresh, bro. Uko fresh? Ulaya kabisa. Za kupendeza. Ah, asante, bro. Morondo we, umukobwa mwiza kandi uteye igomwe. Okay. Nakubonye hafi yanjye ncika umu crazy. Safi. Tamba tamba turabe gato, cheza cheza katika gato. Ah, oya oya, ushire mu gitereko kuko kukubura numva vyombera amahano hano hano zi nose nk'ubudugu umudugu udashika shika shika. Yes bro, iryo jwi kune ngo rirarenze. Eh, bro, urabizi izi ni travail, bro. Niryo watanguranye cyangwa nyene ugize vuba? Eh, travail zirabaho, bro. Ukora travail kangahe ku munsi? Ah, ku munsi novuga ko ari nka gatanu, aho mba ndi hose. Jazz, tugaruke rero kuri Clover Sun. Umaze imyaka myinshi muri industry, mbe iyo bari nk'ingahe? Ah, nibaza ko muri 10 haburamwo tumbe uwaheze arabura ibintu. No, oya, kugira ngo ibintu bibandanye bimera fresh, urumva? Eh man, uvuye hewe? Jewe? Eh, uvuye. Kasi ndakadumbidumbi. Vyoshoboka uvuye he? Oya, ni irya mbere umbonye. Aho uvuye? Ntiwari usanzwe nzi. Ni ubwa mbere umubonye. Uvuye he none gama? Muga turazinanye. Kumenyana ni kimwe, mbwira kwanza iyo uvuye wewe. Oya, je nari ngaha hafi yanyu, naryowe na interview muriko murakora, nca nsanga nidumvyemo. Eh. Nidumvyemo muga nta kadumbidumbi navyanse. Eh, gusa urazi kimwe wavuga nyambaraga. Kandi no muri gahunda sinarimo, ariko mumbabarire. Yego, yego. Ariko urazi ko agatuku kita mu nzoga katayiganya, urabizi? Ayayayayaya. Ico ni Kirundi Mbaye cyiza. agatuku Mubwiye kamajo. iki none muri uyu mwanya? Ikintu ndamubwiye, navuge twumve, turamuha umwanya ntaco. Clover, nta wanyemereye ko mu mwanya. Yego. Ariko arakubaza uburambe ufise mu kazi, kandi numvise akapela watanze, mugana ashaka tubandanye kugira avyumve neza vraiment. Sawa sawa. Uraza kumfasha? Yego. Uraza gukubita nyene ya hip hop vuba Neza, vuba. neza, Ngana yo wangize impumyi Eh, y'urukundo, mama. wo, wangize impumyi y'urukundo, wo, sinkibona abandi. Wowe uri kuramvangira, shaka uze guca ukoroka kuri ya hip hop yawe. Sawa, genda basi. Wangize impumyi y'urukundo, wo, wo. Wangize impumyi y'urukundo, wo, wo. Sinkibona abandi, oh. Sinkibona abandi, eh. Zi zi vuba vuba, ngwino ndagutwara iwacu ku gatumba, dusangira akajumbu. Naragushimye, nabo bazagushima kuko uri uw'akarorero. Jewe abandi simbona, iwawe naraganze, narakamatitse. Mbwira basi, mbwira ico ushaka, nyimba ari nka zitatu ndazitange vuba. Sinyiryama, sinyiryama kubera wewe, yes. Nguma ndota, nguma ndota kubera bro, reka. Mani igihe ni kinini uri muri uyu muziki wo ngaha mu Burundi, mugabo vraiment ntawo bideha, ntawo gufata nk'umustar arenze. Agahaze n'akahe? Hakenewe iki kugira ngo umuntu uburambe afise n'ubuhinga afise mu kazi bibe neza na neza ibishobora kumugeza aho yifuza? Yo, je novuga yuko umusaza mo kimwe nibaza, sinzi ko hari ko hasigaye hariho ikumirwa ry'abaririmbyi. Sino jewe. Umuziki ndawukora vraiment, kandi maze imyaka myinshi. Aho harimo Gusa kurabira agatumba. Byose nibaza ko Nibiki? birimo, bro. Ya, canke bakaraba tujya muntu ntiyishoboye. Nibaza ivyo byose ko vyobamo. Ariko kuko ntushobora kumbwira jewe ndiko ndabona ushobora kumbwira umupetsi aje uno munsi asohora indirimbo, agaca umenga nyene bana niwe muririmbyi asigaye ari mu gihugu. Akarorero. Wenda kwemera. Je sinjye umuntu wa, bro. Hariho abapetsi bashika kuri batatu, umenga bana umenga nibo bari muri industry y'u Burundi gusa. Urumva ico kintu rero ndakeneye burya ndacakimeditako neza cyane. None abapeti wikeka yuko hoba harabaye iki ikintu boba bakora wowe udakora? Oya, ni ca kindi nyene, bro. None nubiziga, bro, amaradiyo nga n'abajournaliste bamwe bamwe urabizi nawe. Navuga yuko baraharara, bro. None ngaha harabuze abaririmbyi ngaha wahora wumva mugu utacumva. Tukiri aho nyene. Nawe woba waraharawe, ariko ico gihe waragiciyemo. Ngaho, bro. Waraharawe nawe? Wow. Nko muri bibiri na kangahe naho baraharawe? Ndakubwira igihe natangura umuziki. Ndakubwira nawe uce wiyumvira yuko ata hit song ndasohora jewe, nta ndirimbo fise. Natanga umuziki 2013, kandi aho harimwo indirimbo naririmbye 2000 2010 ntashize ku mugaragaro, nahevye. Ica mvuga ati reka nipange 2013 mushuri uruntu. Cumbwira rero guhera uwo mwaka kata Uburambe hit mu song kazi bw'imyaka tuvugisha ikindwi. Aha Clover, hakenewe iki none? Ikintu Uriyemera gikenewe. kuza akazi ufise Ikintu igihe gikenewe. kinini uriko urakora, ariko hari abantu bashasha uvuga yuko bifatiye akarere, urumva ari sinzi ibiriko birakogwa mu bajeje gushikana uwo muziki kure na promotion. None hokogwa iki? Yo, nibaza yuko, bro, bogerageza kuraba twese turi abana b'igihugu, bakumviriza nyimba wakoze igikorwa kiba akakubwira ati bro, subira ku ishuri, bro, kuko twe twaraciye mu ishuri y'umuziki, bro. Je aha mu Burundi nahabaye imyaka mike, ikindi nari kubucurura, urumva. Gusa ikintu navuga, abantu bahurikiye mu bintu byo gushikana kure umuziki bogerageza bakaraba talent y'umuntu, bakabona yuko umuririmbyi ari ikintu gikomeye cyane ku banyagihugu bose no ku gihugu ya. Namye numva MC Basil yidoga yuko umenga we ngo yama yumva ngo ufise abana bangahe, Clover? Jeff abana 20, musaza. Abana 20? Erega mwe Bose uravuga n'ivyo. barahari cangwe? Bose barahari, yeah. Ku bagore ku bakobwa bangahe? Ku bakobwa 20 nyene, ariko muri abo bana 10, abana 10 si Abarundi. Abamama babo si Abarundi, yeah. Wewe none wumva muri abo bagore 20 kamusaza biragorana gucagura umwe muhungu, ndacamedita neza. Urateze none gutora basi umugore ho? Sasa nko mwaka wa Urabirota ukumva yuko nyene ubana n'umugore? Bro, sindabirota, ariko ndazi bizogenda fresh. Ariko birimo mu mutwe yuko uzohava ubana n'umugore umwe? Yego kweri. Clover, ikintu wishimira cyane n'umuntu umuhuye abona yuko akubonamo isura y'umu star ni giki? Ya, novuga yuko look yanje. Look yawe? Yeah. Kweri kweri, icyambere ukunda cyane ni giki kuri wewe? Iyo ukiravye ubona uti aha umuntu ambonye vraiment ari arambonamo ikintu. Mzee, nturinde kumbaza nawe aho urambona. Nk'igihimba wowe ukunda cyane, canke nk'abakobwa ubona baba bakunda cyane kuri wewe, birukira igihimba kimwe ubona abakobwa bakunda cyane kuri wewe ni icyaha? Ikiboneka. Ico nikiboneka. Cyangwa ndakibona sindagifata? Mbiriza, byose biba nk'ubu nka wewe, nta mukobwa, umukobwa wese azoza ntigakazokubwira ati ngo je nagukundiye, kazoba ariko arakubesha, kubera ko umukobwa yokunda iki gihimba kimwe gusa adakunda wewe wese. Ivyo biraba. Bakunda iki cyane cyane? None wowe ntuca uvyumva nyene. Akunze yagukunze. Kandi ntiyarabe ngo nakupendeaga midomo yako wala macho yako, amna, itakuwa ni hongo sana. Clover, ibikorwa byawe biriko bigenda gute, ko umuntu wese agira intango agaplanifya ivyo akora muga n'Imana nyene agategereza ivyo Imana ikora, kandi urizera Imana? Cyane gose. None nibaza yuko urafise aho wifuza kugera, urafise ivyo urimo mugo ukagira vision. Uyu ibikorwa byawe biriko bigenda gute, Clover Son? Ya, navuga yuko ibikorwa vyanje ko biriko biragenda, ndashima Imana, nkashima na support y'amaradiyo amwe amwe yayigora akamfasha, namwebwe nyene. Hari igikorwa cyawe gishasha ndashaka kubwira abantu bagukurikirana kuri YouTube, badukurikirana twebwe, yuko babwira ingene bashobora kuyironka vyoroshe, na cyane cyane hip hop ikaze. Yapo, nababwira yuko ndi muri media tour y'indirimbo yitwa My Dear. Bagende kuri channel yanje, wandike Cloverson Official, uce ugira subscribe, ugire s'abonner kugira ibintu bigume bigenda fresh. Ugende no kuri Miro TV, ugire ka kantu k'ubwenge neza cyane, musaza. Yatuvugiye. Big up. Cloverson, musezere, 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 musezere. Clover Stan, banza ushikirize akajambo kamwe cyangwa reka. Ibiri ku mutima ni vyinshi vraiment, ndibaza. Musaza, biri ku mutima ni byinshi, sinumva ko nubimara. Gusa reka nshimire abafanzi bankurikirana sana, bagerageza kunsapotinga, bakomeze bakurikirana na page yanje yitwa Cloverson Mwenda Peke, kubera FB isanzwe yaruzuye, kugira ibintu bigume bigenda neza. Nta kindi no Mwenda Peke. novuga. Uri nyakamwe gamani. Ya, Mwenda Peke, nibaza vyose ko Uri kinege. Nibaza vyose ko vyo ari ivyo. Nta bagenzi ugira, nta bagore ugira. Ah, umusaza, uri kurazana izindi. Clover, tugushimire cyane. Imana ibandanye ishyira umugisha mu bikorwa byawe, Ya. bro. Big up sana, nanje vraiment ndishimye sana ku mwanya mwampaye. Big up sana.